Huli. Guys, fish on, taw-taw rad. Mukhang dory pa. Dory. Guys, dory sa taw-taw. Uy, putya, tumatalon. Gagi. Wait lang. May aerial. Wait lang guys, taw-taw rad. Oo. Lupit oh. Teka. Putya. Nice one, taw-taw. Teka. Oy. Dory pa, quiz. Akin na swerte. Teka. Galing eh. You know? Ohoy! Grabe yung action. Teka. Taw-taw lang sa kalam. Ayos, bawi na. Ano pa, pre? Hindi pa pagod. Ganda ng kulay ah. Oo, ganda ng kulay. Yellow. Yellow. Teka. Kamukha na huli ko malaki niya. Ayan na. Ayan. Pagod na. Up. Maganda yung pagkaka-hookset, no? Yun. Let's go, landed. Oy, pre, teka. Good size. Good size. Teka. Yung tali. Ano pa ba yan? Wait lang. Ano ba yan? Sige. Okay na. Let's go, landed. Dory gamit taw-taw. Guys, dory.